Matthew chapter 21 is, the story is familiar to many of us. It's about Jesus in the temple driving out the traders, and then later being asked by the Pharisees and the elders, "By what authority do you do these things?" After he had driven out the traders, money changers, he healed the blind and the lame inside the temple. The Pharisees and the elders asked him, "By what authority do you do this?" Authority is something that is given to you, not by virtue of your position. For example, if you are a politician, you are given power. But authority is something else. Authority is different from power. Power comes by virtue of your office. You are a police, you are given power to arrest. But authority is given because of your character and your action. The Pharisees asked Jesus, "By what authority do you do these things?" Authority of Jesus comes from obeying God, his Father. We all can have authority, but this authority should be given to us by others, either by our friends or by God. We cannot force it from other people. When you do what is right, when you do what you say, then authority is given. What you say and what you do become powerful. This is something to illustrate that Jesus told the parables of the two sons. One was asked to go to the vineyard field. He said no, but later he changed his mind and went and did his job. The other second son said yes, but he did not go. So one saying no, but doing, one saying yes, but not doing. Authority comes from what we do, what we say, by walking the talk. This is something that is needed in our life, whether it's a secular life or religious life. Once we say we are followers of Jesus, we need to back that up with our actions. Now, many of us who are gathered here this morning, we have been baptized. Remember your baptismal vows or promises. When you are baptized, you have promised to follow Jesus, to obey Jesus. Now, if you want to have authority as a Christian, you need to walk that talk. You need to keep that promise. Once you say something to Jesus, you need to do that. Then authority will come to you. Power, of course, you can get power by virtue of your position, status, but authority can only be given. And it is authority. Power is temporary, but authority, once you have it, is almost permanent, and it can change us, the church, and the society. Jishuli nawui pangshap hi khiwuida, nawui pangshap hi khipāna mida da pāngmon akhokabingna kala ararnaobingna ngahāna. Khangahān hi khiwuivang hānkhala jiakha, Jishuna Jerusalemwui Vareshi shimli vālaga ana chili vāsāmathā jina. Chiwuivang eina athumna nawui pangshap hi khipāna mida, kajiwui eina kharā da kajina. Kajipava Vareshiwui shim hi ichamcham eina masāmathāpaila, pangshap leida sā kajina da. Chieina ali pāngmon akhokabingna, ararnaobing china, kajiwui eina kharā khala, khipāna khami khala da Jishu Khristali kahāngna. Ana Vareshi shim sākhamathā chi, ot khayorbingli kasamshoka, pheisā kakaibingli kasamshoka. Da kaikhabingna, da ithum church li ot mayormala, church li pheisā makaimala, da hili khi kakai leida, khangui khi leida, da kai ngahānda leira. Kha Jishuwui atamwui Vareshi eina ithum atuwui hi kateokha khangateiya. Jishuwui atamli Jerusalemwui khorumsim hili pheisā kakai hi katei zālaga kaisā jina. Ithumna theiki kajipana Matthew wui khararchan hi makānkhamiwui phanit atamli rākashokna. Makānkhami phanit atam hitharan hili, Jehudinaobing, Israelnaobing apam khangateili leida khalei katonga Jerusalemli rākhorum jina. Chieina rākhorum chi atam tharan chili, Vareshimwui khashina hi mi jina. Mi avuvuna Vareshimwui khashina hi khami hi khangachāna, aina athishurda. Athumna pheisā khuikharā chi Rome na athumli mungsāhaokida Rome wui pheisā khuikharāna. Kha Jerusalemwui Vareshi shim chiliya Rome wui pheisā makhuimana. Khiwuivang khala jiakha Rome wui pheisāliya, pheisā chili Rome awungawui amu zang jina, meomu zang jina. Ithumwui aja India wui pheisāli Gandhi wui azak kazang thāda yang. Athumna khuikharā pheisā chili Rome awungawui amu chi zang jina. Chieina Jehudiwui dharma eina athishurda mikumowui azak hi athum hi Varivarāwui shimli makhuirāpai jina. Photo kasā, kala khikhali pheisālila makhuirāpai jina. Chithāhaokida Jehudinaobing hina rālaga pheisā kakaibingli kaikhuiki jina. Lupā 100 jihaiakha, chānpamda khashina hi kum akhali 100 jihaiakha, Rome wui lupā 100 chi, chili rālaga Vareshi shim chili lupā 100 chi lupā 50 mang onhaoki jina wo. Suitāmeihaoki jina. Chieina aman chi lupā 100 mi jiakha 200 milaga, Vareshi shimwui lupā 100 chi samphang. Thākha pheisā kakaida khaleipa chi ana 100 tongda khaleina. Laga ana tongda khalei hi pāngmonbing eina ngasoda tongda khaleina. Awui 100 ta, ana tongda khalei hi tangkhai hi pāngmonli mihaora, tangkhai ana khuihaoki jina. Chieina Vareshi shim hi business kasā thāda vākahaina. Chiwuivang eina Jishu Khristana mamayāmada athumli kasham kashokna. Kala Vareshi shimli kharā atam tharan chili nashu khayorbinglila ana kasham shoka. Jehudiwui khangachā athishurda nashu hi phukaphayāli zangna. Vareshi shimwui alungli khayor nashu leiya, Vareshi shimwui ayarshong khayor nashu lei jina. Ayarshongwui nashu chiya mi khangateibingna khayorna. Kha alungli khalei nashu khayorbing chiya pāngmonbing eina ngasoda leikasābingna khayorna. Chānsam thāda nana nashu akha hi phuphayāra da ayarwui nashu chi lolaga rāzangakha, manana maphuphayāranglakha pāngmon china nashu chi yangki jina. Chieina ana ai nashu hi achuk makāpaimana da ana khalanhaoki jina. Nashu chi nana ayarwui eina lorākha achuk kāpaisālala. Kajiva ana thei jina. Awui mi eina loda leikha, maningakha khangatei mi eina loda leikhala chi ana thei jina wo. Pāngmonpa china. Chieina nana ayar eina losāhaiakha chi khalanhailaga awui mi eina lolu kajina. Chieina nana alungli zanglaga Vareshi shimli yorda khalei nashu chi lokhui jina. Kha ayarli nashu akhali 50 mikha alungli 100 milui jina wo. Aman chi ngarai kachā chi henlui jina. Chieina chiwui profit chi ashama pāngmonbing eina khararnaobing eina aruiwui business kasāpa hi ngayerhaoki jila. Chithāhaokida Jishu Khristana nashu yorda khaleibing chibing chilila kasham shokkahaina. Laga nashu loda rāda khaleibing chili athumli katei kazāda khaleibing hi kachamnaobingli sāzumeithui jina. Kajipava kashāngnaobinga mela phuphayāpai. Kha kachamnaobing hina nashu hi phuphayā jina. Chieina Jishu Khristana kachamnaobingli ashi Phariseebingna, kathānabingna surda khalei thālaga maringphāmada ana kasham shok kajina. Chiwui thili, ana Varewui khorumshim chili phei katek mik khangapeobingli raimi. Bible li shenglāk eina mazangmanei, kha ithumna Samuel kakhane akhum 5, tuizā 8. Kala Pāngmonshi akhum 21, tuizā 28 zangakha, achuk makakvai mibing hi Varewui khorumshimli mazangpaimana kaji indirectly zangda khaleina. Kha Jishu Khristana Varivarāwui khorumshim chili amik khangapeobing, aphei katekbingli raimi jina. I kharā hi aruiya atamla ngacheihaira, government la ngacheihaira. Nathumna khareliya mi zangkapai mazangkapai leisai iwui shimli. Kha aruiya mi katonga hi zangpai, matailāk eina khangazan, kachot kachāngbing hi zangpai kaji hi Jishu Khristana rāsāmi chithei jina. Chiwui vang eina ali kathānabing china khiwui pangshap eina na sākhala kaji chi ali khangahānna. Akhokabing Phariseebingna Jishu Khristawui pangshap kaja eina rākhala chi athum makathei maningmana. Varivarā eina rāi kaji athum theida khaleina. Kha athum chi mamayāngai jina, mashitsangngai jina. Chithāhaokida Jishu Khristana athumwui mashitkasang chi theilaga, nao khaniwui chānjam chi, yaronnao, nao khaniwui chānjam chi ana hāngchithei jina. Chānjam chili nao akhapali lui vālu jiakha akhapana, i mavāmara jihai. Kha khaleilaga, ais maphāmana da ning ngateilaga, a hi lui vāthuihaowa. Naomayara akhapa chiliya vālu jiakha, mavāra jihai, tuipali vāra jihai, kha mavāthu. Kachipana mashungmeikhala? Kasāpa china mashungmeidala. Khamorpaliya ei jihailaga masā. Kha khamorpaliya ma-ei jihailaga otpaliya sāthuihai. Jishu Khristana kathānabingna kahāngpava, John Rahikmina paokaphā hākashok atam tharan chili, nathum dharma kazatbing, tuipali ithum Varivarāli shurra da hāngkhaning, kha otsatvā masāmana. Kha khajana khalokbing, khayorvabing, tuipaliya ithum Varivarāli zatra da athum mazatmana. Kha Johnna Rahikmi china awui paokaphā hākashok atam tharan chili athum ning ngateiya. Chieina dharma kazatbing hiya naomayara sāra jilaga makasā chi thāhaowa, chi nathum mathāna. Kha naomayara kha masāmara jilaga sāthuikahaipa chiya khajana khalokbing, khayorvabing chikathā thākahaina. Athumna nathumli rida wungramli zanghaora. Khangateipa chi mazangmara kaji maningmana chang, kha khayorvabing china, khajana khalokbing china rida zanghaora kajina. Jishuwui pangshap hi kachiwui eina rāda? Jishuwui pangshap hi ana Varivarāli kahāng ana chieina kharāna. Awui pangshap chi Varivarāna khamina, kahāng ana chieina. Chieina ana kachungkha sāshap china. Ithumwui pangshapla chithāda sāda, Jishuli kahāng ana chieina, ot sā chieina, ithumwui pangshap chi chili kharāna. Ithum katonga, ithumwui rukhuikwui, ithumna chili promise sākahai, ngashitkahai chi mamalaisa. Ithumna rahik thang chi Jishu Khristali, I nali thishurra, nali kahāng nganāra kaji hi ithumna hāngkahaina chi. Ara ithumna hāngkahai chi, ithumna ya kaji chi otsak eina kachithei hi darkar kasāna. Ithumwui mirin hiya lairik harkahai kasāna. Nawui mirin, iwui mirin hi mina pāda khaleina. Ina hili nganing mamangmeilakha, nathumli yanglāk eina tamchitheilaga, kashunglāk eina, thuklāk eina tamchitheilaga, Bible la tamchithei, theology la tamchithei, okathui themsakla thāda tamchithei, kha ina ot masāakha khi sāhaora? Iwui tui chiya masi thāhaora. Pangshap maleimara. Nathumna ili authority mamimara. Chithākhamei eina nathumla, nathumna ot sāda khalei, nathumna college kāda khalei chili kathāda zatda leikhala, mina pāda khaleina, nathumwui mirin hi, ithumwui mirin hi. Pālaga, ningyāng ungakha, pangshap hiyākha mira, shapda lei, Chithāda mida khaleina. Ithumwui mirin hi mina pāda lei kaji hi mamalaisa. Mina phālaga nali pangshap hi mida leida khaleina. Pangshap hi ithumwui mirinli darkar sālāka. Nathumwui mobile hi battery wui pangshap maleiakha makannāmana. Phone la masāpaimana, otla masāpaimana. Gari hila battery wui pangshap, thaorawui pangshap mazangakha gari leilala ot masāpaimana. Nawui mirinli, na officer sāsālapai, na politician sāsālapai, kha ithumna sāran chi masāakha mina ithumli khayākashi hi pangshap hi mami. Pangshap mamiakha kathāda ot sāhaora? Na politician na jilala, officer jilala, pastor na jilala, mina nali pangshap chi mamiakha ot masāpai jina. Chithāda sāda nathumwui mirinlila mina yangda khaleina. Nana mashungda kasā atam tharan chili nali pangshap khamina. Nana pangshap khalei atam tharan chili nawui ot kasā hi mangā khavāna. Nawui office li ot kasāla, na khalattawui rinla, nana tui kahāng chila, rit jina. Chi maningakha ithumna tui kasā, tui kahāng hi aremawui, arema ngasākahaina. Jishu Khristana chānsam naomayara khaniwui chānsam eina hāngda khalei pava, akhapana sāra jilaga masāthu, akhapana masāmara jilaga sāthuihao. Ithum katongali atam leifui kajina. Nana masāmara jilala sākhavai atam leifui kajina. Pangshap samphangkhavai atam leifui kajina. Nana sāra jilaga masāthuakha nawui vangva huinakahai atam chi maleithu kaji. Kha nana ngakaisi sālala, ai hi mamashungthura jilaga i khamashung sāra jiakha aruila atam hi leikarfui kajina. Chi pao khamathāna wo. Ithumwui khangazan chi mashungkhuikhavai vangva mahuilākmana kajina. Kaphā sākhavai vangva atam leishonfui kajina. Na pangshap samphangkhavai vangva aruila samphangpaifui kajina. Pangshap hi ithumna mangapaikhuipaimana. Pangshap hiya ithumwui otsak eina rā kajina. Chili mina yanglakha pangshap hi khamina. Mina khamiwui tungli Varivarana yanghaiakha pangshap hi khamina. Ithum okthuida leida ringda khalei atam tharan hili tuimang eina maningla otsak eina khamashung chi sāsa. Chili pangshap chi khaleina. Nawui mirinwui Varivarana hokakhui pangshap chi nana ot kasā eina chili kashokna. Amen.